Ok, nyob zoo cov phooj ywg kws nyam yws qab hab saib qab tu qab ua si na. Tau ntev lawm na, tau ntev kawg lawm tsis tau lug ua video lug update mej suav dlawg cov kws nyam saib kuv cov video hab nyam caum kuv. Tau ntev lawm tsis tau lug thaij video tes hnub no khoom hnub no tes yog Meskas hnub ntev os, Meskas hnub holiday os, Thanksgiving no, ok. Tes kuv phav hnub no tes tuaj thaij cov, tam sim no tes tsis yog me nyuam qab lawm no, ntsuag laus na. Thaum ub mas yog me nyuam qab kws luj ntsis cauj cauj tab sis tam sim no tes tus twg los yog ntsuag laus tag li na tam sim no. Ces kuv lug thaij kuv cov ntsuag laus tuaj rua peb suav dlawg tau saib na. Cov no, cov no tes yog cov kws dlaug lig lig na, cov twb yog dlaug lub 4 hlis 5 hlis na cov no, tseem yog qab mog xwb cov no yog, zoo li kws feem ntau tes yog qab xyaa hli xwb no cov no. Qab xyaa hli xwb. Tus no tes tsis tau ncaws nplawm, tus no tsis tau pum ncaws nplawm, tus tom no los tsis tau pum ncaws nplawm. Tus nyob no tes pum ncaws 10 nas this lawm. Ho ob tug ntsag qab no tes tsis tau pum ncaws nplawm li. Ho peb tug tom no los tsis tau pum ncaws nplawm na. Xyaa hli qab lawm. Cov no mas kuv yeej xav sim kawg lawm tab sis tau last month no, last month no kuv yeej xav sim kuv cov me nyuam qab, kuv yeej xav lug ua video tab sis kuv mob hnyav tsawv hab yog mob, xyov yog mob covid los mob tsi na tes kuv tub tsis kov qab tau. Kuv mob hab, hab kuv tseem tu ob tug qab tom tsev hab na tes kuv ho tsis khoom lug thaij video tuaj rau peb suav dlawg tau saib no. Tes hnub no tes kuv tsuas lam lug thaij video update hab tes ho nyob zoo rau mej suav dlawg cov kws nug noog kuv moo los twb xav ntawd tej zaum ntshe kuv twb pais kawg lawm los kuv xav thaij video tuaj qha mej tias kuv tseem nyob na, tseem nyob khov kho ntsws mej na. Lub season kawg tseem yuav tuaj no tes tseem yuav tuaj ntsws mej ua si na. Hab hnub no mej suav dlawg foom koob foom hmoov rua mej hab mej family, Happy Thanksgiving no. Tes tam sim no tes lug thaij kuv cov ntsuag laus xwb na cov no. Tam sim no tes kuv cov ntsuag laus kuv tso ntxuv ntxuv lub ib hlis rau ob hlis tes cov hov tes xob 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 tes tam sim no tes yeej tsis tau muaj ib tug cai sab na. Cov hov tes tam sim no tes yeej tau noj ntau na, tau noj los ntau lawm, hab muab tseg ua PB los ntau na. Muaj kuv tseg tsib tug lug ua PB os, rau qhov kuv tsis paub cas cov kws kuv tso tau ntxuv ntxuv no ntaus tsis tau na, ntaus tsis tau. Hab nws luj tsis zoo, nyuam qhuav ntsub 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 lug txug nyuam qhuav yog 7 pound, 6 pound 8 rau 7 pound xwb na tes xyov yog huab cua tsis zoo los yog tu tsis zoo, tsis keej hab ncaws tsis tau na. Tes cov no na, cov no yog cov tso tau lub 4 hlis 5 hlis. Tes tam sim no tes cov mas tso tau lub caij kws tab tom suv suv springtime no tes cov qab no luj tau zoo nkauj na. Tes tus no twb yog 8 pound na, tus no na, tus no qab luj qab sab heev na tus no. 8 pound tab sis twb tsis tau kam kheev na. Ob tug no, ob tug no mas ib khub, tab sis tus no twb tsis kheev npaum tus, twb tsis cus npaum tus nyob hauv plawv no na. Ob tug no mas yog ib khub. Tus no tes twb yog 8 pound, tus nyob hauv no plawv tes twb yog 7 pound 10 ounce, 7 10. Tes tus no tes twb yog 7 5, 7 5, cov tus no tes yog 7 5 nce xwb no cov no na. Most cov no tes yog 7 8 rau 7 10 no. Tus no hais los yog tus luj tshaaj xwb no, luj tshaaj sab tshaaj. Tes cov no mas kuv yeej xav muab sim lawm lub week no, lub week no mas kuv phav plaub hnub tes kuv yeej xav muab cov me nyuam qab xob na. Tab sis tsis muaj khub xob no los kav lam xob maj khau tes ca kuv txug lub xyoo tshab na, kuv nws ib nyuag muaj nws a nyuj zog na, xob cov qab ho ncaws tau zoo. Cov no mas nws lam lawj cus cus li no xwb tab sis kuv yeej paub tas tej zag koj xob tes qaug phim poog xwb no yom. Ces tus no, tus Spangle no kuv little brother ntsaws tus no. Ces qab kawg ua kuv little brother npe mas nws yeej luj tshaaj hab zoo nkauj tshaaj xwb na, kuv tsis paub xyov kuv little brother ho nws muaj khoom zoo los noob qaiv luj dlhau nws cov qab ua nws npe tes cov qab keej xwb no. So hopefully tus no na, tus no yog nws tsis disappoint tus no yog ib tug qab ua luv qab ej tau no. Kuv mam thaij kom ze zog peb sov tau pum, tsis thaij ze zog los sov pum pum zoo hab. Ok, kuv mam thaij ze zog kom peb pum. Muab khwb tso tod xwb saib. Tuaj txug tom no tes kuv hab kuv yawm yij tuaj saib qab. Nej cov kws saib kuv cov video no, lug caum kuv yawm yij qhov channel na, NT Farm na, qaib nyiaj txiag na. Nrov dhau. Tus no tias Zombie ib tug tub na. Ok, tes xyoo no tes Zombie tes nws tis tes tuaj tsis zoo nkauj na tes kuv twb muab Zombie ca na. Zombie yog ib tug qab kws kuv nyam tshaj plawg tab sis kuv thaum mos mos kuv muab nws plaub tshu, tes nws cov plaub tis, cov qhov tis txhaws tag na tes nws tsis tuaj na. Tej zaum nws yeej yuav tuaj tab sis yeej tsis tuaj, nws tuaj tsis ncav lub season no na. Tes tam sim no nws twb yog plaub ob hab tes tej zaum tsis dab nqa tawm na tes tso me nyuam xwb. Tes xyoo no tes Zombie tes kuv twb tsis tso na, kuv tso lawm ib zaug tes dlaug ob tug xwb na, ob tug lau, kuv khaws ob tug lau xwb na, kuv twb tsis khaws nkauj lawm. Tus no tes Zombie tus tub, tus no tes kuv little brother ntsaws tus na, tus no zoo nkauj na, taub hau zoo nkauj zoo kawg yam Zombie lub taub hau na. Qua ntseg ntseg li no mas ho li keej na. Zombie ib tug tub. Ces tus no tes yog little brother ntsaws tus na. Tus no mas nws muaj txoj ntshaav 20 ntsis ntau heev nyob rau no na. Nws muab Ambry, nws muab line breed na, nws muab cov xeeb ntxwv hab, nws muab cov xeeb ntxwv rov qab coj tod cov xeeb ntxwv tes tau tus no na. Tus no tes zoo kawg, nws muaj ntsis zoo li peb cov original 20 ntsis thaum peb nqa lug. Tus no mas nws yeej pav taub zog, tus no tsis paub tias xyov pav taub zog lawm seb puas laiv nqa tawm na, tab sis tej tus no tes lam muab khaws ca tseg xiab xwb na. Qhov peb cov 20 ntsis mas nws yeej ntsawm kawg li na. Peb li khaws tav no, cov 20 ntsis tes cov qab kws ntsawm kawg peb pum yog ntsawm kawg nyob peb lub khaib tes yeej yog lug mas cov 20 ntsis lug yeej muaj 20 ntsis nyob hauv na. Cov 20 ntsis mas nws yog cov qab kws dinosaur qub heev lawm xwb tab sis nws yog cov qab kws yeej start tau peb lub khaib no tes peb yeej always khaws tso hauv na. Txuas ntxiv no, tus no tes yog Zombie ib tug other tub na. Tus no hab tus no tes yog brother na, ib zaug na. Tus no tes kuv twb pum ncaws na, tus no ncaws 10 nas this. Ces tus no tes kuv yeej nyam na, tus no xeeb zoo ntsawm kawg na tus no. Tog kom muab nws yug xwb, tog kom muab nws yug tes mam li rov qab tu. Mam li tu ntau thiab puas mam nyaj na. Yog leej txiv tsis nqa nyaj los cov tub mam li nqa nyaj na. Tus no tias kuv yawm yij tus nws qhov nqa lus tso no seb ib plag seb puas kam ncaws na, ncaws tias peb muab sim kuv cov puas xub. Tus no yog mej nyam txug tes mej offer los tau. Kuv yawm yij nws yog qab tes nws yog qab nws twb leej xwb tes nws tso tau ntau tes nws kov tsis tag na yom, tes yog mej nyam tes mej tiv tauj nws na. Tsob no ces kuv saib tias tej zaum muaj xab xais, tsis paub has tias no, tej zaum nws rov qab, tej offer nws tsob xiab super sand ntau taub hau na, tej zaum xwb tsis paub for sure. Ok, ces tus no tes yog, tus no tes yog thau tsawm repeat na. Thau tsawm, kuv tab tom tu tam sim no nws cov koom nam koom txiv na. Tus no tus kuv tas lub ib vau, lub ib zij na. Tus no qab sab zoo nkauj tab sis lub ib zoo los hos xwb tab sis xyov lwm hnub tseeb ncaws puas tau na. Nws tsis tau kham pes tsawg tus no. Ok, ces lug rau tus no. Tus no hab tus no ces ib khub na. Tus no ces cug heev lawm na, tus no cug heev tus teg tus no. Tsis ncaws tab sis koj kov no mas nws yeej tsis pub kov no tus yus teg na. Tus no kuv tsis tau pum ncaws, kuv xav muab tus no sim seb seb puas ncaws li nws brother na los yog seb seb ncaws li cas na. Ces lug rau tus no, tus no ces yog silverback repeat kag na, tus no kaum nam kaum txiv na. Tus pub qab los laug, leej nam los laug ces kuv tso ces tus pub qab twb tsis puag qai zoo ces kuv muab qai khaws coj los ncu xwb na. Ces dlaug tau yog peb tus lau ib tug nkauj, tab sis tus nkauj tuag lawm. Ces tau tus no, tus tom no hab muaj ib tug tias kuv muab rau kuv lawv cousin na. Muab rau kuv cousin, qab PT farm na. Ces tus no ces kuv twb pum ncaws na, tus no ces yog tus kuv ca sab hab na, ca kuv muab nws yug xwb tus no. Tus no los kuv yeej pum ncaws hab, tab sis thaum kuv ncaws nws zoo nws ceg tsis tau khov ces nws qaug, nws pheej qaug na yom. Tab sis tus no mas ntaus mas hnyav ntsawm kaug tus no na, tus no ntaus ces cov qab yog qab txhaj miv ces yeej nyob tsis taug los na. Thaij tus no, tus no mas qus heev no tus no, tus no mas yeej tsis pub kov nws lawm tus no, lwm hnub mas tus no tshaw, cov qab qus no mas lwm hnub mas tshaw yog man fighter na, kuj hais los no tsis paub no. Tus no yog tus zoo nkauj, tus no yog kuv tus no, tus no hopefully nws ncaws zoo mas nkaus lawv kawg nws cov plaub na. Ces rov qab thaij tus no dlua. Ces kuv yawm yij nws ho nqa tau tus no lug khav no na, tus no kuv twb tsis tau pum dlua lawm, xyov nws nqa nws tus lug cov no na, xyov yog leej nam leej txiv twg na. Zoo nkauj kawg tus no, tus no kuv twb tsis ncu, kuv twb tsis ncu xyov nws muaj tus no, xyov nws nqa nws tus, xyov nws tso los yog nws nqa lug na tus no kuv tsis paub na. Tus no yog NT Farm cov. Ces hnub no ces tsis muaj dab tsi ces lug thaij cov me nyuam qab xwb na. No tuaj txug tam no ces kuv tsuas thaij update li no xwb na. Xav qha suav qhov tias kuv tsim noj qab nyob zoo tsim nyob no no na. Lub season ko tseem yuav tuaj tam sim no ces ca sab tas mej ca sab tas mej yuav pum kuv na. Kuv yeej muaj cov qab kawg ua thaum koj ready tu ntau yuav nqaj tawm na, ok. So mej muaj no los caum kuv, kuv thaum twg ready no kuv mam li qhab mej cov size no ces peb mam li sib ntsib xwb na, tsis waste time ntau na, ok. Ok, ces thaij li no xwb na, lwm hnub yog muaj tsi no kuv mam thaij ntxiv, mej muaj question li cas no los sau ntawv tuaj rau kuv, yog kuv khoom kuv mam teb mej na, ok. Ok, ces lug txug tom tsev no na, ces kuv lug thaij kuv cov lau kuv tab tom tu yuav nqa mus si na, ok. Ces tus no na, tus no ces kuv kwv yees tas tej zag tus no yog tus thib ib kuv yuav nqa tawm na, ok. Tus no ces yog miam qab ntsuag lau, 9 hlis yuav los mus 10 hli tam sim no na, ok. Ces tus no yog ib tug kuv, tus no tsis yog kuv tso na, tus no yog kuv cousin, kuv tus kwv xiab qab na, kuv tus cousin, tsis has nws npe tab sis nws yog tsob qab kws hu ua PT Farm na, PT Farm. Ces nws li ces nws tu qab txawv tshaj kuv cov hab na, ok. Ces tab sis tsob qab no mas kuv yeej muaj nyob huv kuv lub khaib hab ces tus no yog ib tug kws nws tso tau ncaws zoo, ncaws ntaus ntsawm kaug ntaus ncaj ntaus mob na. Ces tus no yog ib tug kws kuv tu tam sim no na, tus no yog kuv yeej xav tas tej lub ib hlis, lub ib hlis vas thib ib los lub first week na, lub ib hlis na, ok. Ces tus no nqa tau, nqa tawm ntaus si tau na tus no na, tsuas yog nws tsis muaj mob, tsuas yog nws xav qab ej nws tu lug ces tsuas yog keej quas zus mus xwb ces for sure tus no yog tus kws yuav nqa tawm na, ok. Tus no tsis yog qab luj, qab miv aiv na tus no. So mej cov kws caum kuv ces los yog xav play nrug kuv no ces nco ntsoov na, ok. Tus no yog tus first kws kuv yeej xav xav tas kuv yuav nqa tawm ntej no, ok. Qab mog na. Tej zag npaim thav ib hlis tej nws yog ib xyoos qab kag los yog tej zag 11 hlis yuav los mus rau ib xyoos qab na, ok. Tus no kuv cousin tso xwb kuv tsis nco qab, nws tsis for sure lub hnub yug yog li cas tab sis kuv yeej xav no na, ok. So tus no ces lub npe hu ua Headshot na, tsis muaj npe ces kuv tsuas lam tis, cov qab kuv tu no mas kuv yeej tis npe na, ok. So tis tau tsis zoo los xav cas na. Tsob qab no nws yog ib tsob qab xiab qab kws nws mam mam nyaj nyob rau huv Fresno no tau ntev lug lawm na tsob no na. Ok, ces kuv tsuas thaij li no na, tus no na. Ok, cov qab mog ces xyoo no ces tej zag kuv yeej tsis muaj qab mog nqa tawm na xyoo no na, rau qhov yog kuv cov kawg na, rau qhov kuv tsis paub xyov cas xyoo no kuv tso laib cov qab xyov yog tsis mam li cas tab sis cov kuv tso tau ces tso tau lub caij kws lub ib hlis ob hlis peb hlis ces cov ces tsis work na, ces cov kws dlaug tau tom qab no ces yeej ntxim khwv tsawv tab sis tsis mog ces cov tej zag nqa los nqa late los xyov puas nqa na, los yog muab tseg cai rau plaub ob na. Ces tej zag tus no ces yog teb tug kws qab mog kws kuv yuav nqa xyoo no xwb na. Xyoo no ces kuv yeej plan tu qab laug xwb, rau qhov koj tu qab mog los koj yeej tau ntaus qab laug xwb ne. Puab nqa puab cov kws cuaj hli ob zag coj lug piv yug cov xwb ne, ces xav kom luj sib luag hab sab sib luag ces yuav tsum laib tu qab laug ntaus xwb na. Ok, ces kuv tsuas thaij tus no xwb, kuv thaij txuas ntxiv na. Ok, ces txuas ntxiv mus ces tus no ces yog kuv tus lau kws kuv tis npe hu ua tas kav tsoj na, kuv tus lau bacon. Ces tam sim no ces kuv twb tu na, ces tus no ces kuv yeej xoom xaim tas lub ib hlis ces kuv yuav nqa, tej zaum kuv nqa ob tug tawm ua ke na, tus no hab tus qab mog puas tas na, tus lau bacon no hab tus lau headshot puas tas. Ces tus no ces tam sim no cug plaws xwb tam sim no na, hawj hawj xwb na. Tus no kuv twb muab xoob ob zag na, tus no xoob ob zag lawm, puab yuav kov tsib yig nws lawm na tus no. So hopefully tus no tsuas yog nws xob muaj mob hab yog nws xav ua qab mam nyaj tag tag no ces tej zag nws yuav Cov no mas kuv yeej xav xav tus no nws yog ib tug nws yuav lus nqa, nws tuav peb lub npe na. Tus no yog tus kuv tso ntawm kuv tus lau lub dlub lug na, tso kiag ntawm kuv lub kheej lug cov no na. Tsob no nws muaj qab ev xiaus ntau heev nyob rau huv na. Tus qab no nws tsis sab sab nws muaj ntsis qhais taub. Mej cov kws saib saib cov qab ev xiaus ces mej paub tias qab ev xiaus ntau li cas no. Ok, tus no tsis sawv rau yus thaij ces thaij li no xwb na. Tus no tias tus thib ob los yog thiaj ntsug tus headshot tawm ua ke no. Ok, tus thib peb tias tus no no, tus no tias kuv tus lau thau tshawm na. Tus no tias kuv twb muab sim ncaws ob zag na. Tus no tias yeej yog tu ntaus lawm na, tus no mas yog tu tus no ntsug npev kev ua ke los yeej tau na, tab sis tus no tej zag yuav tawm ob vij tom qab. Tus ntawm no tes, tam sim no tes nws yeej complete lawm na. Tus no yog ntaus, nws yeej tseem ntaus ceev npaum nkaus li kawg thaum nws tseem yog 4-1 no. So hopefully xyoo no tes nws muaj khub na, hab yog nws mam nyaj tes tej zaum nws yuav lug tuav peb lub npe nyob huv peb lub khaib no na. Ces tus no mas nws lub body mas nws lub cev mas twb ceev ceev lawm na, tus no tej zaum nws yuav tsis ncees weight ntxiv os, hab tej zaum nws yuav tsis poob phas, tej zaum nws yuav nyob no tus weight no los mus na, ua npev kev mas npev kev lub body tseem muaj ntsis xoob, tej zaum nws tseem yuav nce los poob phas tsis paub na. Tus no nws tus tus tes tes kuv tsis tshu nws na, nws nyob ntawm no xwb na. Tus lau no tias tus lau thau tsawm. Thaij cov qub xwb na, cov no mas kuv yeej thaij lug rau peb saib lawm tab sis tau ntev lawm kuv tsis tau update mej xwb na. Ces tam sim no mas nws plaub tub ntxhua npoo na, yeej ready lawm os cov no na. Cov no tes ib plag tseem yuav muab, hnub weekend no yuav phav plaub hnub tes hnub no yuav muab cov qab laug no dlha, yuav muab exercise. Ces tau ib plag kuv brother tuaj tes peb muab exercise. Ok, ces thaij li no xwb na. Ok, ces txaus ntxiv tus no na. Tus no tias no beak na. Tus no tam sim no tias plaub complete na, tshuav ko tw xwb na. Tus no xoob los yeej tau na tus no. Cov ko tw puj tes yeej qhuav tag, tshuav tus tw ntev xwb na. Tus tseem yuav tuaj tab sis tseem kov ob tug qab laug tod dej hab tes tus no nws mam nyob, tsis tau maj kov nws. Tus no mas ib tug kuv ntshai tsam ntsis tias nws tsis, 4-1 no mas nws tsis muaj weight na. 41 no nws yuag yuag, nws sab sab yuag yuag tab sis tam sim no 42 ces nws puv heev no. Tus no kuv xav xav mas yog puab ntaus mas yeej tsis cu li os tus no na. Tus no mas tej zaum yeej khov heev no. Tus no yog no big, tus no mas nws tsis, tus no yaj tas tej nws yeej mam na, rau qhov nws, yog nws tsis mam no tej peb twb swb no, peb twb poob nyaj na. Rau qhov peb muab ntaus tus qab luj dlhau hab sab dlhau na, luj hab sab tab sis hab tias qhov kws nws tau mas nws yog qab muaj hnub ywg nws tau ko taw ntev zog xwb tab sis nws yuag dlhau na, ces muab ntaus ob teg peb teg xwb ces nws tshee na xwb na yom. Xaus lawv klis ntuj yog mam kawg, nws mam peb hais li tsis poob nyaj na. Ces tam sim no ces muab tas nws tseem tshuav kuv nqe na, ces nws tseem yuav mus nqa kuv pob nyaj na, kuv pob nyaj tseem nyob tom Hmoob na, ces nws tseem yuav mus nqa rau kuv na, tus no na. Tus no mas tsis tau tso puj li os tus no, tso ib zag, tso ib zag, tab sis kuv tsuas khaws tib tus nkauj xwb na. Kuv yeej tsis yuav laus lawm ces kuv tsuas khaws tib tus nkauj xwb na ces yog nws mam nyaj ces mam li muab tus nkauj coj mus tso txuas ntxiv ntsug kuv cov other qab hab mam li muab nws tso puj, tab sis yog nws tsis mam nyaj ces thiaj ntshe nws tsis tau quas puj yuav na. Tus no tias no big tus no na. Tus no mas yeej complete li os tus no. Tus ko taw ib nyuag ntev zog tus no kuv ntshai tsam lwm hnub ko taw luv xwb na. Tus no nws tuaj tus ko taw ntev ntev yuag yuag soob soob, nws tsis tuaj kheej kheej na ces ib plag kuv tuaj kuv tseem nws pab kuv muab khawm kom ib nyuag luv zog, kom nws muaj ko taw xwb tab sis txhob ntev ntev hab kom nws siv tau tsim nyog xwb. Tsis nej nqa ntev ntev nqa ntev ntev los puab tsis kam ntaus hab ntshai tsam tsis luv na. Plag mam li tso los. Ok, ces tus no tias no big. Ok, ces no ces yog kuv tus lau gold digger na. Tus no yog tus kws peb ntaus tag xyoo season tag no na, yeej ob zag na. Ces tam sim no ces nws yeej complete lawm no na. Complete lawm os. Tus no mas tu ntau los yeej tau lawm hab na, tab sis tseem tu ob tug qab laug ces cia nws nyob nws, cia nws nyob nws kom nws phim plaub kom complete kom tab heev no mam li muab nws kov. Tsis tau muab ncaws ib nplawg seb seb xyov nws 42 no nws ntaus quav puas tawg na tsis paub na. Tus no yog gold digger. Tam sim no mas nws tsis zoo li 41 na, nws tsheej, nws hloov cev xim txawv zog na. Ces tus no ces yog tus thib tsib, kws yog kuv tas yog tsuas yog nws mus tsaws schedule xwb no ces tus no yog tus thib tsib kuv yuav nqa tawm na. Nyob zoo poj puv koj. Ok, tus no tsis sawv zoo tsis thaij ces thaij txuas ntxiv no. Ok, ces tus last one ces yog tus no na, tus no ces yog kuv lawv brother tug, tus no npe hu Npej Seb na. Tus no ces nyuam qhuav muab nqa ntawm teb lug, nyuam qhuav nqa ntawm teb lug, nws twb tsis tau swm nyob tom nuav na, nws tseem muaj ntsis ntshai qhov chaw no. Ces tus no yog ib tug tam sim no tias qab muaj neeg yug na, tam sim no na, tso tau lig lig, qab kawg theej no yog lawm na. Tso tau lig lig, tam sim no nws plaub complete na. Ces tus no yog ib tug peb twb muab sim ncaws os, tus no mas tsuas yog peb tau luj sib luag xwb na. Ces tus no ces ib tug yuav lug nqa peb lub npe hu peb lub khaib no na. Txhob xim saib no ces nyob peb lub tsob qab no ces nws yeej tshwm sim na. Tsob qab, peb tsob qab kws nrawm kaug no ces ib xyoos no tso lawm ib tug seb no ces yuav zwm cov seb mas peb tsis khaws ca os, tab sis kuv xav tas tej peb lam tseg tus lau no ca, tseg ca seb ntaus puas tau no, tab sis tseg ca tam sim no muaj neeg yug mas muab sim mas ntxim khw kawg na, ntxim khw kawg, so hopefully tus no yog ib tug kws yuav lug ua hauj lwm rau yug na, rau peb na. Ok. Ok, ces kuv yuav qab laug, kuv yuav qab kuv tu ces tag nrho ces yog cov no xwb na, tsis muaj ntxiv lawm os. Hopefully dab tsi ne, cov qab no nws mam nyaj ces everyone ces nqa mus ces tau khub ces tau ntaus hab ntaus yeej nyaj na. Tab sis tam sim no ces yeej tsis paub lawm, yeej xav kom mus tsawv los hov tab sis yeej tsis paub na. Nws mam nyaj ces nws yeej yeej xwb no, tsis mam ces yeej tsis yeej. Tag tshuav ib tug yog kuv tus lau zombie na, tus lau zombie no mas nws yog tis tuaj phem dhau na, ces kuv rov qab muab nws dlob dlua tab sis tus mas tej zag nws yuav tsis laib mus ua si no tus na, nws yog tis tuaj tsis zoo ces yeej kawg tseg ca lau txiv xwb no. Tus yog ib tug kuv nyam kawg, kuv yeej xav kom nws tu tau nqa tau tawm tab sis yeej kuv yeej xav xav tus yeej tsis laib tawm na tus. Yog tis thaum plaub ib kuv muab dlob ces nws tuaj ces tuaj phem dhau ces nws plig rau plaub ob ces nws tuaj tsis zoo hab tuaj phem hab ces kuv cia li muab khaws ca xwb na. Ok, ces yuav li no lawm kuv cov qab na. Tau ntev kuv tsis tau thaij update me tab sis kuv cov qab ces muaj li no xwb no tam sim no na.